Hello. Ngwakwa Mphongoma. Ukhona umuntu angamazi uMphongoma? Indoda yakwaMlazi. What she says. Andihambi ndedwa ke namhlanje ndikhathiwe. Kudala ba ndihamba ndodwa xa ndizethembukazi. Ndihamba nomama. Abafazi xa ngabe befuna uba indoda ithi tata, ithi mama, uqala yena athi tata. Kanti uthenge imithi yongenethole. Uba wena, ugoba wena lo. Uba yithini? Andimazi nomama mna. Ngoma ndihamba ndithi mama. Ndihamba newele lam. Umuntu womlambo, isilo esikhulu samanzi. Mathangisi, umngwevu. Urhudula usikhongo. Alikafike elo xesha. Yes, ixesha loba ndithi phakama bakho. Urhudula umngwevu. Sebesilo ke kodwa bathi phakama bakho. Maxola sele bona besafana. Kensukwana nje. Ndisitshilongo. Wayefike ngekho mnyama. Ndamnasikela. Ayibonga inkosi. Ngokukhawuleza ke bantwana bakaThixo. Masifundele ilizwi likaThixo kwincwadi yevangeli kaYohane isahluko sama-21. Yohane nguJohn kodwa ayilowe gate. Ayinguye lo. Into ebanga into yoba mayingabi nguye lo akho sidoko la. Hello. John chapter 21. Sifunde verse 15. So xhomekeka ke apho sophela khona xa ndithe ndafunda kamandi. Sithi sihloko ukuzibonakalisa kukaYesu ngakulwandle lwaseTiberiya. Sendayeka ke nokuthi iphephe ezantsi ngubani ngoba sekukhona ezinantsika zokuscrolla down kuscroll up umuntu awufika kule ndawo inesifundo. Siyafunda nabayifumeneyo. Bathi ke bakomula athi uYesu kuSimon Petros, Simoni kayona uyandithandana ngaphezu kwapha. Athi kuye ewe Nkosi, uyazi wena. Sorry ukuba ndiyakuthanda. Athi kuyehlisa amatakane am. Aphinde kuye kwesibini, Simoni kayona uyandithandana. Athi kuye ewe Nkosi, uyazi wena ukuba ndiyakuthanda. Athi kuye yalusa izimvu zam. Athi kuye kwesithathu, Simoni kayona uyandithandana. Ababuhlungu Petros kuba ethe kuye kwesithathu uyandithandana. Wathi kuye Nkosi, uyazazi izinto zonke wena. Uyaqonda wena ukuba ndiyakuthanda. Athi uYesu kuye dlisa izimvu zam. Inene ndithi kuwe oko kubusemtsha ubuzibhinqisa ngokwakho uhamba apho uthanda khona. Kodwa xa uthe waluphala uyakuzolula izandla zakho ubhinqiswe ngomnye akusapho ungathandiyo khona. Wakutsho ke oku eqondisa ukuba ukufaka unina abeya kuzukisa uThixo ngako. Akutsho wathi kuye ndilandele. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Masithobeni inhloko. Lifundiwe Thixo wami izwi lakho. Lilo eli libukhali njengeqele elintlangothi mbini. Nceda mna ke Nkosi elungileyo uqale ngam ukuze liye ebantwini bakho. Nam Thixo wami lindifumene. Nkosi enamandla wonke. Umvandedwa wabantu bonke abalapha waziwa nguwe. Mna Nkosi andazinto
nceda ke Nkosi yam lowa nalowa elizothi xa lithethwa Thixo uthe wamphindlebe zomoya lingene enhliziyweni yakhe alifumanele indawo zokuhlala ngoKristu Inkosi yethu ngoku nangonaphakade amen. Nyana kaThixo kule ncwadi ke esifunde kuyo ngicela sijonge noverse 17 neyona nto endifuna ukuthetha yona apho uThixo endinceda apho athi uverse 17 Nkosi yazazi izinto zonke wena zonke izinto yazazi wena. nguPetros luthetha lamazwi uphendula imibuzo emithathu engumbuzo omnye kaYesu. uYesu ubuza uPetros umbuzo omnye izihlandlo ezithathu. Uyandithanda na? Into kunayo uPetros ulibele okokuba uthetha nabani. Uphendula uYesu esebenzisa itiming yakhe. Bantwana bakaThixo, okokuqala mzi waMaduma nabo bonke abantu abalapha uYesu njengendoda elumkileyo, njengendoda ekelekele, njengoba uYesu ubeke wangabikho phakathi kwabo. uYesu mose ababazalwane ngabazalwane bakhaba engekafi, uYesu ehamba nabo bethetha ngaye kamandi izinto ezinhle ngoYesu. Akungabikho uYesu yatshintsha intetho yabo ngoYesu. Andana bani namna bantwana bakaThixo, ngoba makholwa esingawo amazi uYesu xa izinto zihamba kakuhle. Bantwana bakabawo zabjika izinto, izitulo zibhekisa amanqina phezulu. Bantwana bakaThixo, uYesu ebesikholwa nguye gqithi. Indlela esimkhwaza ngayo asisamkhwazi ngolwa hlobo. Iifriji zemizi yethu bezisagcwele. Bantwana bakabawo, wena Nkosi zonke izinto uyazazi wena. Ubulumko bukaYesu nabo xa sele efika kubo mfoka qokwenu, ufika uYesu ababazalwana bephindele kwizinto okanye kwindawo uYesu ebebafumene kuyo ezinhlanzini beloba inhlanzi. Bantwana bakaThixo, uYesu ndzibeka kanjani ukuze nindive? uYesu ufana nomuntu ongumama. Ubangaba umntwana uphethe ifoni zokwenza umzekelo ngento ethandwa ngabantwana, nezona ifoni zomama indlela ezikhwaleke ngayo apha kwiskrini zibuhohoha ngoba bateketisa ngazo. Bantwana bakaThixo, ngangendlela abanokubele ngayo ungabethwa ngempama ngumntawekhumthi emotweni, uthi xa uphukuza ujonga unina athi hayi bhuti ungancami uyavela lile lo mntwana. Bantwana bakabawo, Nkosi zonke izinto wena utheni uyazazi. Bantwana bakaThixo, ndithi ke ubangaba umama ufuna ifoni yakhe emntwaneni, bantwana bakaThixo ivula kule foni, ufike xa
ezoyithatha ifoni kulomntwana mhlawumbi ufika thatha enye into amakamqhathe ngayo bantwana bakabawo amnike le emva kokwathathe le inexabiso wenzela ntoni ukwenzela uba xa elungise enye into kungonakala enye into xa ngamsiya umntwana ekhala kunam mna lotalifani yam mna emva kondithambiye kunyoko bantwana bakabawo bantwana bakathixo njengendoda eshushu andithetha into zabantu ekhaya endihlala nabo sikholwa sonke amadoda abanobubele kakhulu xa inantsikile ithe ifika ithi bapha abantu abambavuse ndibabona bantwana bakabawo unina mvusa umntwana akumvusa ajikela kathe makavuswe njengobe nantsika umbone setiphini awumntu umntwana ngokuhlupha umama bantwana bakathi kunze mntwanini uhlupha unina unantsikulele umnikazi lo bantwana bakathixo Nkosi zonke izinto wena utheni uyazazi bantwana bakathixo ufika kuYesu befile indlala bantwana bakathixo indlala umuntu ophethwe indlala akudingeki noba udeske bantwana bakathixo umxelele umbona umuntu olambileyo ungamxelelwanga bantwana bakathixo wafika uYesu esikwe imfesana ngumangaliso wafika wabajonga futhi xa ulamba banesimilo bantwana bakathixo kunaxa uhlutha xa uhlutha uba nezimbo nomngquthu uthi uyaluma esiswini bantwana bakathixo uthi andidli mngqutho ndixelileyisi bantwana khathe zizimbo zokuthini zokuhlutha kodwa xa ulamba awuceki isinto ukwisidlala salapha emapandlweni ke asithi ngoku uyawulamba ungagezi kangaka kodwa uthe usarhola wathini zonke izinto wena zonke izinto uyazazi noba duma ndibhude ndathini wena nenkosikazi yakho kodwa hlala nento enethi uthixo zonke izinto uyazazi nembandezelo yenu nentlungu yenu uthena uthixo uyayazi bantwana bakathixo emadala thina sazi into noba singazenza ngathi siyazi thina hayi khoba nto siyaziyo bantwana bakathixo akho nto siyaziyo ndiyabuya kodwa ndiyabuya mugqibezelele bese ndiyiqalile wathi ubafika uYesu akabuza noba benike nadlani ngezolo wavele wafika uYesu wathi bantwana nina ntoni nedliwayo akwaphendula mntu bavele baphendula intente yonke bathi ichorus bathi kunani kona khange akukho umuntu osemcimbini xa ehlupha inzovu athi ubona nje mntakabhuti kanti idle kwanyaba kodwa uyahlafuna bantwana bakathixo kudingeka inzolo ezombuza uba lo ihlafunayo ayiyona limihlinzwe khapha bantwana bakathixo bathi babatsho bathi Nkosi sibulale kubusuku bonke asibambisanga nto wathi uYesu thintsani ntoni umnatha nuphose ngecala lasekunene bantwana bakathixo mfaka phulula nosapho lwakho nomzi wamaduma ngoku uhambile umntwana angubani angulusekho uhambile ulusekho thintsani umnatha kuqala obungakulo nuphose ngasekunene bantwana bakathixo ngamanye amazwi phulani uYesu ubuzothi phosana umnatha ngaphi bantwana bakabawo bayakamphonga mabaxikoza stereke abazomana bethi hayi ubona nje phosana umnatha ngapha umphonga wame ukuxela ngoYesu namhlanje ngomso uzokuxela ngomuntu oncedayo ezingolweni bantwana bakabawo singamakholwa njalo adala udideko phakathi kwabantu esibathuthuzelayo bantwana bakathixo kuthayani ifamily bantwana bakathixo njengomnye umfana kuthiwa wayephuthelwe ngumfazi engangam kangaka bantwana bakathixo ndandigqibele kusithiwa kokwabo kuthiwa hayi akazuzile noko ngesimzilise ngapha umntwana ndandiyabona tshani sendinibhatyi emnyama nomnqazi omnyama xa ndimamela uba ndiyazithanda indaba xa ndimamela kwathiwa hayi yo ngeke ndivela cala xa lithethe hayi sibonile uba yosobayini xa ngaba singamzilisanga
uvele wabazi nabantu ababulela inkosikazi abo kangangikuthenga ubhutho omtsha uthe emva kwalomngcwabi inene bheka babonakala into yoba ngeke baka simgaxa impahla zokuzilezi enzela baze sithi xa sithetha kusithi yabona kusembi antwana baba uyakulinda ke side sikususa lento no kuyabe selibele antwana bakaThixo xa uziliswa ngamanye amaxetha ubhaqiwe entweni ethile kwabonakala uma ufaka umkhaba antwana bakaThixo ewe Nkosi zonke izinto wena uyazazi bantwana bakaThixo kwakuYesu abuza lemibuzo kuPetros sizothandaza bantwana bakaThixo kwakuYesu abuza lo mbuzo kuPetros uPetros selehluthi uyabona kamakhumtha alwazi udaba xa ngabe efuna indaba phanga sedolophini kubasebenzi njengoba abasebenzi bapho ufumana into babathe ubasi uvela athenga iKentucky anithengele iKentucky basi wenithi xa nidlala eKentucky ubone kubana kuphuma indaba nidayisana one by one apha kubasi kwindaba ziphume ngalithume ngantathu bantwana bakaThixo abantu babhudiswa yini Kentucky bengayiqali phofu beyazi bantwana bakaMntwana awazi namhlanje bakutheni bantwana bakaThixo ubasi bafakela umthekisana apha kwiKentucky bantwana bakabawo baxela apha naphaya wenze loo nto Yesu bathi babananzi ke waqondana noPetros ngqo wathi uPetros isho hayi Nkosi wena uyandazi mina ndiyakuthanda wathi uYesu Petros wathi uPetros wathi uYesu uyandithanda wathi hayi uba kwangabafana banamhlanje bezothi hayi Marazo wena you know everything Marazo wathi uYesu hey Petros yabuya ingqondo Petros yabuya ingqondo yathi bebuya ingqondo inhliziyo yakhe yabuhlungu wakhala inyembezi wathi Nkosi zonke izinto uyazazi wena futhi nalo uyibuzayo Petros wena Yesu uyayazi bantwana bakaThixo njengembuzo njengemgonteke intetho kaDavido kwindumiso 139 wathi Nkosi konke okwam kuyaziwa nguwe ukuhamba kwam nokuhlala kwam uyakwazi ngaphambili nangasemva undingqingile bantwana bakaThixo madoda inkosi xa ibaza bayo noba bahamba neyiphi intlungu uyabazi into okokuba ngeke bamphoxe izinto sezingamanga kakuhle uyabazi uYesu abantu abangeke basuke kuye bantwana bakaThixo uPetros uYesu ethetha noPetros nje uPetros ubeke wazenza ngcono ngokwentetho yalapha wazenza ngcono uPetros kuYesu ngenyimini uPetros uYesu ehlaselwa ngabantu abazintsaba watsala igele lakhe waxabela umbingelelo omkhulu wathi uYesu hayi Petros lento uyenza yayenziwa akwabi lo xesha lalo ntweli bantwana bakaThixo wathi yabona kumfana semncinci mandikuxele lapha imfazwe yomoya ayiliwa ngenyama neyenyama ayiliwa ngomoya bantwana bakaThixo wathi uYesu wathola indlebe yombingelelo omkhulu ayibuyisela endaweni yayo bantwana bakaBaba baqhubeka ubomi babheka phambili bantwana bakaThixo zonke izinto wena utheni bezazi bona ke basazinto bona basazinto thina singqongwe sisifo esiyicorona esinganyangekiyo bantwana bakaThixo ncam esinganyangeki ncam bantwana ekungaziwayo nokokuba ichiza laso yintoni andithina bethuni isifo esingenambeko esiqala ngogqirha simthele phansi bantwana bakaThixo kodwa urhulumente wethu ovela athi fakani imask nifasi izandla bantwana bakaBaba andinanto ke naloo nto mhlawumbi unyanisile bantwana bakaThixo kodwa umbuzo endinawo phakathi kwezifo esesaxelelwa ngazo uba masisikhusele kanjani bantwana bakaThixo yabona xa sisiya ezitoilet alibikho ithuba lokuthi lokusanitize itoilet le isithi le kufika mna namathubitha am aneqhithi ndihlale kulandela omnye nonembandezelo yakhe njengayam naye ahlale
zizona zinto abafana bazithiwa nazo ziyasanithayizwa bantwana bakaThixo ubone nje ulwazi lwethu lusuka apha luphelapha bantwana bakaThixo usathana usithe bantwana bakaThixo usibambe ngento ezingena msebenzi bantwana bakaThixo ewe kuvela nje izigulwana kanti indlela yokuvusa iproject zokudla imali urhulumente wethu bantwana bakaThixo yithini amen kaloko ewe bantwana bakaThixo ewe naxa sukuba ithuba lokusanitizer itoilet alikho nqwa naxa sukuba omama notata nqwa naxa sukuba kulithuba kweyandla lokwenza ntoni lokwandisa ifamily yamathombela andithina bantwana bakaThixo noba intombi yendele kumfundisi kupastor kangakanani kodwa libikho ithuba loba xa kuzokwandisa usapho kuthi amaqastana zenkosikazi hayi ngeke libe khona bantwana bakaThixo isizathu salonto kukuba lo mntwana walomntu akendelanga kumfundisi wendele ndodeni bantwana bakaThixo futhi uyibona phi okokuba wendele ndodeni naxa ngabe ungathi uyindoda engumfundisi uphuphe usumayela kwakho yo akakuvusa ngokubetha umakoti athi hayi ithele nto lecawa ngathi izamsenjawo bantwana bakaThixo ngoba utheni yena akendelanga phi mfundisini ngamanye amazwi mphangoma uthini ndithi madoda indoda ayingumfundisi ekhaya ingumfundisi phi ecaweni uyathi bakubetha kuthi utaphupha makoti hamba ufuna amanzi ethi ngambusale uthi qathi kwenzekeni athi hey lento yalecawa wakho iza kumotha kungoba kutheni mphongoma ngokuba amafazi abakholwa omadoda akholwayo andithina ewe bantwana bakaThixo uba ingaba bekungenzalo mama uklasi ngengasangathi lamfazi akuba kuphele zonke izinto zakwakhe abamba indoda yakhe ayibizele bucala athi wethu usabambelele nakulo Thixo wakho lahla lo Thixo wakho utsho na uthini ufe bantwana bakaba yathi indoda yaziyo okokuba ihamba noKristu owazi zonke izinto yathi yo ungekabikho wena zonke izinto ezindingqongileyo endibizwa ngazo bantwana bakaThixo zabakho ungekabikho ndambona kum okokuba uyasindisa yaye uphilile bantwana bakaThixo ewe yahlala kuye uKristu wayo yathi wena hamba ubheke kwabanye abanjengawo bantwana bakaThixo nathi into endifuna ukuyithetha bantwana bakaThixo hlalani ningesuki kulowo ungumhlawulelo ohleliyo owabona ngIsrayeli ephuma eJiphetha wathi xa ethetha bantwana bakaThixo wathi njengokwiJerusalem ijikelezwe zitakwe unjalo uThixo ukuba jikeleza bakhe wathakalali akoseli wagcina uIsrayeli bantwana bakaThixo wamkhupha esandleni esithenqi sikafaro bantwana bakaThixo ewe Nkosi wena zonke izinto ezazi bantwana bakaThixo amakholwa esingawo tata waseDanela adidisa ngoba singamakholwa aziyonke into yiyo nalento ubukholwa bethu bungena xabiso ebantwini abangakholwayo andazi noba nike niyikhwela ibhasi naxa lisuke edolobheni nizapho uba kuyithi imoto ubunemoto ukhwela ibhasi abantu abakhwela ibhasi into endibathanda ngayo one bakheleza xa banaso isiphiwo sokuhleba behleba nje batheni bakheleza abajongi noba lo mntu bamhlebayo bangapha abantu abamthandayo abajongi noba zingaphi izihlobo zakhe bantwana bakaThixo xa ufuna uthuba naba bahlebe bantwana bakaThixo abantu basebhasini ungakubezwe xa bethetha besithi yo bakhohlakela abantu kodwa ayamakholwa bakhohlakela abantu basicaweni ngoba umuntu ubangaba mna wasezexisi kukho umuntu waseRoma umzalwana waseRoma owenze impazamo ewe mna wasezexisi andithathi ngoba ngumntakwethu lowo andimkhuseli
kwintaba zomnqamlezo namntu kwakhona ngqo ekhondweni uphola intaba nosihlalo walento ndim bantwana bakaThixo yiyo nalento sekuthi ngoba kukhona into embe yenzekileyo ekuhlaleni kuthi noba kuyathethwa kutsholo nantsika bayanonko nantsika nantsika ibabone betheni beqinile kule nto ngoba kukho amadoda lapha ngaphakathi okukwasembuthweni ugqibela umbutho ungomama kanti apha ngemva kukho nantsika abadlala apha embuthweni ubabona mama bethi hayi xa waqiwe sinyanga ezintsha ungayitheli 100 rand hayi siyakukhupha babaqine nyani kanti apha emva kwabo xa ngaba loo nto uyiqinele wena ukukho abantu abazovela apha wathi wasoxhasa abafazi bethu soxhasa abafazi bethu kodwa bekuthiwa wale kwamakhosikazi umbutho bantwana bakaThixo bantwana bakabawo zonke izinto wena uyazazi bantwana bakaThixo culani ingoma eyodwa ke mama uPhululo ethi izixhobo zami ziwile sithathiwe nguSathane naku sendisonga izandla kuba ndingasathembe lutho Nkosi Yesu ndiphuthuma yabona iphuthuma inkosi uvuma 86 kwase kusini uverse 3 bendihlele emnyameni Nkosi yami bendisinge ekufeni zeza isicaka sakho sandivisa izwi lakho sandityela ufefe lwakho bantwana bakaThixo uThixo uzohlala nani bantwana bakabawo bendithi ke mangiqhubezele le ndawo bendisithi la makholo esingawo zonke izinto enesingazaziyo siyazazi noba ungekho kuyo kodwa ufuna ukuyibalisela umuntu obetheni obengekho njengawo uthi bangaba una airtime ude wenza ucall back bantwana bakaThixo wenza ucall back wabuhambisa ntoni ulwimi bantwana bakabawo athi ukufonela ubumenzela ucall back ekubethela nje uthi nje uyibamba uthi yo yewethu benanto lanti naye time tona ndithi mandikubalisele ubinto yenziwe ngutyotha yo inamanqini nenhloko bantwana bakabawo ubengekho bofu bantwana bakaThixo kodwa xa ethi gqi uthatha utyotha khotso salame wami bantwana bakaThixo sizimele kwalapha kuthi bantwana bakabawo sizimela apha kuthi kodwa izulu lisijongile ikhona imini njengoba ibisithi ingoma ebuyicula apha mama usapho ethi uyeza umgwebo omkhulu abantu babona inkosi yezulu bantwana bakaThixo uAsa uthi ngenye imini uAsa xa ehlangana nomkhosi wamakhushi uthi thina asazinto kodwa amehlo ethu akuwo cela uba amehlweni ningabasusi kuYehova ongunaphakade ongumgqibelelisi wokholo lwethu ngoKristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade amen masithandaze sonke ukuba mdala kubi ngokuyiminyaka miba mininzi andisazenza izinto ngela xesha ndandizenza ngalo mtshanam ngoku ndithi xa ndizama uba ndithi ndiyenyuka phinde kufune uba mandiyigobe ndiyeke ndingekafiki phaa bendifuna ukuya khona andiyazi le nto ndiyenzela uba ngondiyithethayo uba nguSathane ibhanki lundimakayo belafuna ukuthatha ilizwi lam alibeke ecaleni kanti ndandinganjalongo andiyazi le nto of late mvanje mayibonge inkosi bakhona abantu abayimamela i-FM uthanda siphi isitishi fuze mna wanithanda umhlobo wenene namhlobo kuba khona ixesha ereyidweni lokokuba umsasazi buqhuba inkqubo apho uba ngaba ubesasaza kwenye indawo nobuseBhayi nobuseKapa nobuseMthatha kodwa uba ngaba uqhuba makandenze umzekelo ngenkqubo yasekuseni yabantwana athethe azothi ke masinike uSethosa ngoko usisithosa ebantwaneni eMthatha aqhuba uSethosa aphinda abuyisele ngapha njalo andazi ke mntu banzothi bendisasaza ndiphi kodwa ndibuyisela ngapha eBhayi dla amandla